Завод Электроцинчы дарддӕры куысты фӕдыл арӕзт сӕрмагонд къамисӕн уыд радон ӕмбырд. Сӕрдариуӕг дзы кодта нӕ республикӕйы экологи ӕмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министр Мамиаты Чермен. Ӕрдзырдтой дзы куыстадон къордты архайдыл. Заводы ӕмӕ Росприроднадзоры минӕвӕрттӕ ӕмбырдмӕ нӕ саккаг кодтой ныр дыккаг хатт. Пъырыстыфты федералон службӕйы управленийы разамонӕг Къесаонты Игорь радзырдта, куыстуат федералон цӕстдарӕн органтӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы хсӕн бадзырды домӕнтӕ кӕй нӕ сӕххӕст кодта. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Электроцинчы ныхмӕ ӕххӕстгӕнӕн хъуыддаг байгом кодтой ацы азы дыууын фарӕстӕм ноябры. Электроцинчы разамынд хъуамӕ заводы алфамблай рацарӕзтаид санитарон хъахъхъӕнӕн фӕзуат. Куыстадон къордты разамонджытӕ ныртӕккӕ бӕрӕг кӕнынц экологийӕн завод цы зиан хӕссы, уыцы информаци. Санкт-Петербургӕй, Лондонӕй ӕмӕ Сербийӕ специалисттӕ хъуамӕ сбӕрӕг кӕной мэры уавӕр. Семӕ хъӕуы бадзырд бафыссын. Ӕмбырды куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй холдинджы разамонӕг Андрей Козицын разы у аныхас кӕнын куыстуаты дарддӕры хъысмӕтыл. Фӕлӕ уый уыдзӕн дыууын фыццӕгӕм декабры зынгсирвӕзты фӕдыл иртасӕн куысты кӕрон. Ныртӕккӕ заводы куыст баурӕдта. Экологон ӕмӕ технологон цӕстдарды управленийы разамонӕджы хӕдивӕг Салиты Алан куыд зӕгъы, афтӕмӕй Электроцинчы фӕдыл арӕзт сӕрмагонд къамисы куыст кӕронмӕ фӕуыдзӕн дыууынӕм декабры. Ӕрмӕст уыцы ӕмгъуыдмӕ хъӕуы ӕппӕт хъӕугӕ экспертизӕтӕ скӕнын. Заводы куысты рабӕрӕг кодтой ӕнӕмӕнг домӕнтӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаджы 109 аиппы ӕмӕ 484 техникон хуызы хъӕндзинӕдтӕ.